Hi، أنا ماريا تكتوك، أنا blogger لبنانية بس بعيش بلندن. اليوم رح فرجيكم كيف تعملوا هال look. It was inspired by the sunset. I hope you like it. رح استعمل ال Anastasia Beverly Hills Brow Wiz in shade dark brown. هلا رح استعمل the Anastasia Beverly Hills Dark Brown Powder Duo. هلا رح استعمل the NARS Radiant Creamy Concealer in shade Macadamia تحدد حواجبي. هلا رح استعمل the Anastasia Beverly Hills Clear Brow Gel. قبل ال foundation رح استعمل the Cover FX Highlighter Drops. بدي استخدم ال Laura Mercier Flawless Foundation in shade Buff. لل contouring رح استعمل the Makeup Forever Stick Foundation. Next رح استعمل the NARS Radiant Creamy Concealer تحت عيني وتحدد ال contour. هلا رح استعمل the Laura Mercier Baking Powder. لعيني رح استعمل the Jackie Aina Eyeshadow Palette by Anastasia Beverly Hills. هلا رح استعمل the bronzer from Anastasia Beverly Hills in Cappuccino. لل blush رح استعمل the Anastasia Beverly Hills Blush Trio in Peachy Love. لل highlighter رح استعمل the Anastasia Beverly Hills Loose Powder in Vegas. لل eyeliner رح استعمل the Anastasia Beverly Hills Dip Down Pomade in Dark Brown. للمسكارا رح استعمل the Rhude Milano Mascara. هلا رح استعمل individual lashes من Makeup Forever تحطهم على الطرف لعيني تكبر عيني وطولها كمان. هلا for my lips رح استعمل the Huda Beauty Lip Contour in Wifey. Lipstick رح استعمل the Huda Beauty Liquid Matte Lipstick in Sugar Mama.